Langhin VDC Bhavan along breast cancer aphuthak cheroktok amei kapadopon. Koilamati ahavar Rongbin Langsun athoi along kechengsi hen obahi kebi arong aje kapamanpon. Monsam pen kachingthur amei Duarbagori constituency Deithor alongsi pajutponlo. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Breast Cancer Awareness Month pachetonponsi pini bangso cheroktok amei Langhin constituency kaparlo Langhin VDC Bhavan along padoponlo. Assam Cancer Care Foundation ahin pen anparta Howraghat Development Block lapen Langhin VDC atum cherap chetodunsi pini bangso breast cancer aphuthak cheroktok amei kapadopon ahut Doctor Samrin Ingtipi pen kaningjepon atengke non apor COVID-19 akeso pen anparta kaprek kaprek phere meme akeso avur nang-ingdangbom tanglo. Labangso angbong pen so-arlo lapen sopinso pusitame cancer akeso kelonglo pulo tangte kachepajokji aphan sungkrung mate keboidet atum ke se kachelang move pen apran kedam nang atum ta dolo. Labangso angbong pen breast cancer ta isi so-arlo atum aphan kaphere meme nei akesolo. Lasi bangso akeso pen chepajokpon nangji pulote jasemet araki ahormu pen chepahelo vek nangji pusi ningjepon. Ladak nelitum pini mainly pi pulo nelitum la breast cancer mainly pi pusi nelitum laso topic ke-en ma. Lalike mane India non la whole world ta hedi breast cancer henlo mane ke-ongnei mane ke-ongdung cancer hedi, cancer lo lapen also itum along mainly Karbi Anglong nelitum laso a project kevan ke is because ilitum a culture along pensi mane like ilitum a culture, some culture like ilitum culture along ke like la hor kejun tangho ba kobi kecho te North East a culture along malo hedi. So laso culture abang theduk. Laso apotsi laso breast cancer awareness mane kenangsot ke lahenlo lapen nangko la kepangtonji aphan ke ilitum sita lahai pen kecho lahai abostu pen kepakomji aphansi mane try nang. Bangso cheroktok amei kapadopon ahut Langhin VDC ameiphu Kensai Basumatary, kongchunbang Krishna Basumatary, Assam Cancer Care Foundation pen ongdung doctor atum chetongdunsi breast cancer lapen kaprek kaprek a cancer aphuthak kachepajokpon thekji aphan chethan chemon padopon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong Rongbin Langsun athoi along Karbi ajutang het ubahi kebi arong aje kechengsi kepamanpon. Karbi akhei ta khei kangthim jutang jubat pindeng sumpot kechoklim akhei. Setame bangso angbong pen hen ubahi kebi ajutang arong aje ke non o-ove along keklem aphai ing-ar-o asonsi theklong. Bonta lahai methang Karbi ajutang jubat non ove kimi atum aphan kangthurpon lapen kapachinipon bomji aphansi Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong Rongbin Langsun athoi along ta kebipon pangchenglo. Nilip Democratic Forum mate KFA Rongbin Langsun athoi aro cherap chetosi bangso rong aje asai kedeng ahut alohi sarpo aman pen KFA tiripi ameiphu Avinash Ronghang chetongdunsi dhorom lapen jutang kaprek do. Bonta Karbi ajutang jubat keklem ahut ke jutang klemponvet nangpo. Lapen dhorom ahut ke methang methang adhorom cheklemponvet nangpo pusi ningjepon. Koilamati ahavar rong asar rup asar atum pen chenglok penang an jutang kachinghon abangphu bangphi anparta KFA, NDF asongja atum kachetongdun bangso hen ubahi kebi rong aje along Moniram Teron ahin pensi hako Karbi hen ubahi kebi kecheng ajutang aphuthak klardak pen than pachinipon. Pen non an nelitum tangji dokdoklo, mepik lapen ke ning arongpik lapuson program ke neli sitame bihek pen non an sitame pini helo first time lo labangso hen ubahi kebi labangso program ketheklong ke, lasi ning arongpik. Karbi akhei atum ta lapu-an ajutang ilitum along akangcho do lapen ke ning arongpik hangjanglo pini ladak Koilamati arat lapen rong asar lapen ke Diphu pen kevang jitu Former President akehai Ronghang sangho, alangtum nangcherapdun long chitudunlo, nelitum dak NDF lapen ke KFA pen patirpilo, pen ladak nangkechak arat atum aphan sitame choro parpiklo, alangtum ongdung pen labangso nimarli asong lapen ke rong rup keja atum pen chingrumsi pini labangso program nelitum talon longlo. Hen-up ahi kebi labangso ajutang abang ke kevir rangrang asonsi theklong lapen mane klemplum abang ke theklongle, lasi kechengsi aphong dak Koilamati havar alongsi paman ponlo. Lapen ke isi ning arong abang lalo dak Koilamati havar along pini armu kacheto dopik labangso arong aje pachuni aphan, lasi kadokave jutang chinghon arat do-an aphan, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame ilitum labangso jutang sitame kaparengji aphan ilitum kacherap kacheto kenangsot. Lasi kadokave itum jutang anat kapaphrang ponji aphan pini nelitum dak Nilip along chenglo, lapusi angkang pi adung ahut pen ta hi pu amutok ta vanji do. Lake nangkechengji ke kedam pensi nangchenglo. Biso ya pensi jirdam si labangso ajutang nangklemlo. Lasi halabangso ahut Vihudi Recho lapen Chingudi Recho, latum jir kedam si, la riso ejang atum jirdam bom si, chedok chedam lo, lasi Vihudi Chingudi atum abangke abidam si. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti achiklo pen constituency tin along kapadoponbom monsam lapen kachingthur amei pini kapadosi lake Duarbagori constituency Deithor Mini Stadium alongsi padoponlo. Karbi Anglong along non an BJP asorkar kechari pen monsam lapen Team Karbi Anglong ahin pen kopi kachingthur amosi kedengpon ma heihui aphuthak solangdo arat atum pen chethan chimun kapadoponji aphan kedamtang Chiti achiklo pen a constituency tin along rat ameipi padoponsi pini Duarbagori constituency alongsi kejutsi mate angdung kiti amei padoponlo. VDC Chairman Sarkoi Rongphar pen kechari amei along MAC Richard Tokbi ahin pensi mei kepha alamthe jaipon. Laso aphi alohi atum aphan lam kethan apor kipi ahut MP Horen Sing Bey kaningje ateng ke Duarbagori MAC Richard Tokbi kejaponlin keme ajoksi pini ongdung abangphu bangphi atum nangchetodunlo. Lapen kedamtang EM barim Roton Ingti ko-ansi sai keklem ma pini Richard Tokbi MAC chot seta phan kep sose asai keklem thekponlonglo. Clause 2.3 ke Karbi Anglong aphan chojordetlo pu APHLC pen prekjam asong atum akoi kevan ke chokche. Athe laso alamdon lake Karbi akhei aphan thang kanahok ave pusi MP Bey asangho pen ningjepon. Halapu MLA mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin kaningje ateng ke Duarbagori ke non kachingthurnei a constituency manpo. Athe Kaipholangso Langvoku pen chenglok kejui kelang adim langmeponbomlo. La-anchot kali Borpung Tarapung kedamji aphan Panjan pen paka ali kaselam pangchengpon-etlo. Setame EM barim Roton Ingti ke sarpimar atum aphan mihi kepachek alongthusi keronponlok pusi Momin karbok padopon. Lason thakthaksi alohi sarpo aman pen kachetongdun CEM Tuliram Ronghang ahin pen Dolamara along National Bank kevanji aphan lamthe chechakponsi alangli kaningje ateng ke Dolamara pen Deihori along kuti isi isi atangka pen auditorium hall kimponji. Lapen Diring along kuti phokep atangka pen Eklavya Residential School kimponji. Anparta Deithor along irrigation sub center lapen Deithor arlok along thesere kedopik ajok Central Sorkar pen chingvaisi cold storage kimponji pusi CEM lamchak chipipon. CEM Ronghang asangho kaningjethu ateng ke Deithor pen Rongbonghat lapen Deihori arlok an kedam kevang kejoikeji aphan kuti krephli atangka panongponsi asai klemponbomlo puta alangli penang an kachingthur amo kedengji aphan kimponji pu alamchak chipiponsi kevangji MAC kilik ahut MAC Richard Tokbi aphan kacherapdunji aphan ta kachiningri padoponsi kedamtang arni pen KAAC along inglong aso aphan inghoi keraipi kaveder ajok parok akhei atum mate keche aso kachepahaipon aphai dopiklo. Lasi non risim ke-or asong atum lamdon kachetok clause 2.3 along kechokche pu kipu ke angkur kave alam. Lasi inut banghini atum amethang jongjung ale aphan kapachethang tap alam along manghudun nangne puta KAAC CEM Tuliram Ronghang ningjepon. Mei along Congress asong pen danglok prekjam asong pen bang 170 arat atum BJP asong along chepa-okdun. Star Walk. সেইটো নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত প্ৰথম ইয়াতে আমি দেখিব পাইছোঁ। সেইটো আজি উদ্বোধন কৰিলোঁ। আৰু ইয়াত আগন্তুক প্ৰজেক্টবিলাক VIP cottage আৰু জেনেৰেল কটেজ, টুৰিষ্টবিলাক আহিবৰ কাৰণে যি সুবিধা দিব লাগে, কেফেটেৰিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ৱেটিং শ্বেডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, কাৰ পাৰ্কিং পৰা আৰম্ভ কৰি, আৰু তাত গেট, যিটো এণ্ট্ৰি গেট, সেই গোটেইখিনি আমি সোনকালে আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হ'ব। আৰু আজি ইয়াৰ স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স 10 ক্ৰ'ৰ্ছৰ দিয়াৰ বাহিৰেও ইয়াত বাউণ্ডেৰী ৱাল পৰা আৰম্ভ কৰি পেভাৰ ব্লক আৰু ইয়াত এই চাৰিটা বছৰত 370 আঁচনি বৰ্তমানলৈকে সম্পূৰ্ণ হৈ গৈছে। কিছুমান আঁচনি আমি উদ্বোধন কৰা নাই। RCC bridge প্ৰায় ছয়টা ইয়াত কমপ্লিট হৈ গ'ল। পেভাৰ ব্লকৰ কাম কৰি আছে, ৰাস্তাবিলাকৰ কাম কৰি আছে। সেই গোটেইখিনিবিলাকৰ আঁচনিবিলাকৰ আমাৰ এদিন আৰু আমাৰ উপাধ্যক্ষ ডাঙৰীয়া লগত লৈ, সাংসদ লগত লৈ আমি একেলগে আহি ইয়াত উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আহিম। আৰু আজি মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, দেইথৰ আৰু ৰংবংঘাট দলামাৰা কমিউনিটি হল, সেই কমিউনিটি হলটো ইয়াত আৰম্ভ কৰিবৰ কাৰণে মই এতিয়া আজি মিটিঙতে ঘোষণা কৰা হৈছে। Pini APHLC pen bangpho do. Nelitum along pini kadokave don 179 pen angbong ke don 170 abangke Congress pen lo. Anpenke don 5 abangke APHLC pen. Te nangli ke kopi asong pensi? Neli ke Congress pen lo. Neli Congress, dak Mondol Congress President neli ningkan 7 lo. Laso aphi neli hadak pen che-osi non dak BJP alongsi neli klemdun thulo. Si pini neli along jelangdun atum an, lapen neli along nangdo atum an, neli kadokave don 170 armu atum neli along nangdo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Badong Center along ningkan isi so-arlo asong kapahache arni alir alon pen katalon pon. Labangso alama kapangjar adim konatlo lapen komat asong atumlo nangli chinima? Hamphang rat chari asong kimitong nangkeklang thuma? Bonta kali don atum, alanglitum kapangjar pon labangso asong lake Badong so-arlo chingthur asong. Karbi Anglong Live aphan alanglitum asong akemang alamthe nangkapachinidun ateng ke, rongrup kepaklar lapen kapachingthur aphan kedamtang 2020 aningkan labangso asong pahachedet pen ningkan isi kepleng dhorom chipu avepin pensi talon ponlo. Karbi Anglong Live athengno along song amaiphi Sangpi Mekhri Terangpi pen kapachini pon ateng ke, song arta ningkan isi kepleng katalon arni ason ason nong-e kachepajir padolo. Bangso nong-e lake komatne ahemtun along osomar kachinghon thek, osomar lo kapacharli thek, hem rit kachepangthir thek anat pen chenglok penang ason nelitum asap sovet seta nong-e chepajir ponlo. To pini neli dak Badong so-arlo a committee a president Mekhri Terangpi penta nanglitum Karbi Anglong Live aphan nangpachini alamthe ke lapu helo, netum ningkan akangthim keklem kedam angthek kachelong ma kapangkhat pen rat atum nangkekroi ma nong-e ta nelitum chipilo, ningkan isi kepleng arni ansi nelitum isi a prize chipilo, mane atum aphan ke osomar kachinghon, mane atum aphan ke school kaporhi kapethek, mane atum aphan abang ke tovar along kachopangthir thek, kasoharlum kachosapha thek, lahai nong-e anta atum nong-e asap save sitame alanglitum aphan pajirlo, alanglitum aphan anong-e kapajir ta rat atum ta aning kapangsamji ma kethekthek kelele an seta kachinidunji aphansi nelitum arjer jer vera prize sitame nelitum pipon. Alanglitum keklem kedam pon amo la-anchot kali. Rongrup arlo kapaklar aphan pura, bi vo longhong kapachirim, rongrup arlo adam asar amei pen chenglok ke, ke-ongdung amei along ketun kedang kiru kethai pen chenglok, mei jutje tik an sai keklem kedam kapachun theklong. Lasonsi alanglitum arong along so-arlo asong atum pen damphri damphro rongrup arlo anparta hithi kulat atovar kaselam asai kedeng pon anta klem chepaduk ponlo. Badong so-arlo chingthur asong dihin rimbangpi Basapi Ingtipi pen rat ameipi along so-arlo angbong kachepari pon alamthe lapuson henlo. Ilitum adon kena hunpin, korte atum an seta itum ahem are kachipuche along ke aluhi muluhi kevang seta itum lamsam pen itum chingki chethan nangji. Do-an asong seta itum mesen ok, e-ok arlo pen seta ning ingsamjin ning arongchen pen akhi do-an seta itum chorap pen nangji, jonrap pen nangji. Lapen kapatu nangne. Hem arlo bang nangtheklongle. Ok do se, ok do amat patu lo amat pine manthu pikok pu ta chelongle. Pine han parvo atum pe amat pikok pu ta chelongle. Lake, itum theklongle arnam nangtheklong. Lasi itum akhi ik an seta bang, la-an susi si itum aphan arnam nangpiji. Hem arlo vang pen tur mujut. Pine mengjai ason. Mekuk juk, ingki kerem. Ha bang, nikhi hadak iklipo. Chupatu ya nangkusung menere, nikhi rapi ke bang lipo. U bang pilason matha kartang. Lapuson alamthe alangli kapare thek lake Karbi kurpho arat penta chorovek nangji. Lasonsi kachingri pen rongrup kachinghon thek anparta damtang 1941 aningkan kesengpon arong Badong along kachingthur anat dambomlo pu Fishery Board Chairman Joysing Kro penta ning aklong alamthe Karbi Anglong Live aphan lasonsi nangpachinidunlo. Arleng kethe atum Hamren along kethektang atum abangke dak master keklemtang pensi kedam atumsi ke-onglo. Lalo pen pini arni sitame ladak Badong arong abangke Karbi Anglong akethe keding atum alanglitum kelang ladak aphan kanghon kangjinso kedo pensi akachingthur ta theklonglo. Ilitum MLA sitame ilitum aphan hakirap pen alangli akabor-i pensi nonke adha ghonta mene minute 30 pen itum ba Hamren Badong nonke dam un avarsai longlo. Ilitum Karbi Anglong MP sir sitame alangli dak arong aphan kamatha kanghon kangjinso kedo pen ajoine open stage sitame non alangli pilo, lapen open stage adak lon longlo. Lasi Karbi Anglong akeja atum sitame Badong aphan ke kanghon kangjinso kethepik pen apot ajoksi non Badong abangke kachingthur alongsi dunbomlo. Kachopha ateng pen kachetongdun manpeng alohi sarpo Jemdor Tisso Klembarim Center Rong Asar, Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terang atum chetongdun. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Langhin VDC ahin pen patirpi ponsi, Langsomepi, Howraghat lapen Samelangso Development Block atum cherap chetodun pen pini Langhin VDC Bhavan along PMAY-G pen longle ahem kalakha aphuthak rong amei kapadopon. Langhin VDC Bhavan Hirimba Mei ahongjai along kibipon bangso amei along rong asar Arun Basumatary pensi mei chepahemphupon. Laso ahut Langhin VDC Chairman Kansai Basumatary, kongchunbang Krishna Basumatary, Administrative and Economic Board Chairman Uttam Brahma, Gram Sevak S Swargiary pen danglok penang an manpeng kedo atum chetongdun. Bangso amei along VDC kongchunbang Krishna Basumatary kepachini ateng ke kedamtang ningkan 2011 aningkan kalakha ahut kacha house mate longle ahem don 167 an aphai longponlo. Lapen laso angbong edon donni ke amen kechokche mate alo heihui kechokche dokoklo. Lasi prapjin pen VDC asai hem kalite methang Development Block asai hem along humri dam pen puthot kapachok thuji aphan klem nangpo pusi pachinipon. Halapu Gram Sevak S Swargiary kapachinipon ateng ke kedamtang ningkan 2011 aningkan ahut kelakhapon along edon bak jongsi non apor town mate rongsopi kaparlopon along amen dodunkok pulo tangte bangso PMAY-G scheme pen abangke amen thappondet aphi pusitame ingthanpon nangkokpo pusi pachinipon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.